Ya, pues yo te grabo. Dame una tapita. Dale, hazla. Calma. Así. Ahora, hazla. Así, tírala. Hazla bien, pues. Que me estáis haciendo gastar. Ahí está una tapita. Ahí está. Échale otro. Déjala entera, güey. Déjala entera. Ah, cuidado. ¿No está viendo? Bueno, nos echó la mano pasada, Ron. ¿Esto va por puta? Sí. Mira. Ay, la weá, no vaya, espérate. No es broma, cuidado con usted. ¿Qué vinimos? Todo lo que salo. Cambia la música, la música de fondo. Sexto, weón.